Hem hem Arnam, hem hem Arnam, hem hem Arnam, hem hem Arnam. O Hemphu Mukrang Arnam, Tira Sinja Arnam, netum aphan nangcherai kom vek tha. O Hemphu Mukrang Arnam, Tira Sinja Arnam, netum aphan nangcherai kom vek tha. Nangtum aphan nangcho-arkli, nangchophejo pensi netum nangchongduk nangchoniri. O Hemphu Mukrang Arnam, Tira Sinja Arnam, netum aphan nangcherai kom vek tha. Upper Deopani Ramdiso arong nelitum la kadokave don 44 do lapen aron barim atum don 31 dolang. Lasi la nelitum Ramdiso arong ningkan pho pen ephong Pirda Rongker mate Nibo Sarpo Rongker lason padoponbom, lasi ningkan pho pen 2021 aningkan arklilo, ako pini 2026 aningkan arkli thu, pini arkli. Kadokave vumut vukan ta mesen, hanve jonthom enpon seta lata pakka. Lasi non nelitum arong la non rong asar ke akehai Haison Tisso alangli henlo, Ram Tisso asu lo, mate neli ik asopo lo, lapen la kurusar atum Hanse asangho pu bang throkpho bang throksi nerkep dolo jo, la-an ta kurusar saide lo. Nelitum ove kimi pusitame kabor-ipon, cherung cherek pen danglok, tangka maha, sang lapen adontin Arnam aphan pine kuru atum aphan kechipipon ahor ta cherung krai pensi hor kangthir tunponlo, chingdukponlo. Lasi kadokave vumut vukan ta mesen lapen kadokave akesar atum nangthan ateng ke la ningkan pho angbong choklem chodam, havar hapat langhe rong anglong anta kethok kejir ta mesen, lasi me pakka choklem me chodam meji pusi na nelitum aphan nangru tekanglo jo. Lasi nelitum la kadokave cherung cherek do-an tangka soksang asontin kacherung sitame nelitum cheton laplo. Lasi kadokave adon abang ke 44 do seta aron barim mate karkli kaphejo adhorom abang don 31 vet. Sitame la nelitum ansose la ta kom chechelang voi phis sitame nelitum la non ningkan pho pen nangle thulo tangte lason thakthak Pirda Rongker mate Nibo Rongker keklem ponji aphansi nelitum cheparai ponlo. Lapen choklem chodam kemeji aphan vumut vukan ta mesenlo, lasi nelitum la alanglitum nelitum ase karkli mate Rongker along nangcheton un thek apot la reporter mate pachethang akehai atum aphan ta alanglitum aphan choro dunlo. Lasi neli lamthe ke la-ansi kangton-iklo. Ahavar tin ke Than Rongker si karkli seta dak Pirda Rongker si karkilo, lasi Pirda Rongker pen Than Rongker kacheprek ke kopilo? O la henlo, Pirda Rongker puke ningkan pho pen itip si arkli choji, lapen Than Rongker lo mate Nibo Rongker lo, lake ningkan pho pen ephong si Rongker choji, lapen Than Rongker pu abang ke arong tin ta do, halake aningkanvang si arkliji. Pen bi jon bak, jonni bak enchotpo ba vokak, vokimi lasonsi enji. Nelitum ke hanve mate bi ta jon phli enji. Nelitum la Karbi Honghari adhorom ateng pulo tangte laso Rongker henlo, kethenei lo, anpar ke Dengja Rongker pu hala ke belek angdeng lo. Lasi la Pirda Rongker mate Nibo Rongker pu abang ke la Honghari adhorom an ke la Eastern Karbi Anglong area an abang ke neli kachinidun ateng ke kethenei a-Rongker lo pusi neli chinidam. Pini nanglitum karkli pon son ko-an ma? Nelitum karkli pon abang ke Than pen son 13 arkli ponlo. Ladak Rongker along ta vomut vokan mesen lapen hala than karkli along abangke harong angbong si karkli lapen ladak abangke Pirda Rongker pu abangke lake habit si dovan hako pen nelitum aphu sar ahut pensi kethik adovan lo. Ladak ke so-arlo atum nangdun longle, sopinso detji, lapen so-arlo atum aphan abangke haladak than karkli apotsi alanglitum aphan ke kethikpi panongpi duk. Lasi la nelitum son 13 karkli ta vomut vokan mesen pusi kadokave ta chethanlo lapen kesar atum anta aning nangchethedunlo nelitum aphan. Nelitum karkli pon abangke than pen son 13 arkli ponlo. Ladak Rongker along ta vomut vokan mesen lapen hala than karkli along abangke harong angbong si karkli lapen ladak abangke Pirda Rongker pu abangke lake habit si dovan hako pen nelitum aphu sar ahut pensi kethik adovan lo. Ladak ke so-arlo atum nangdun longle, sopinso detji, lapen so-arlo atum aphan abangke haladak than karkli apotsi alanglitum aphan ke kethikpi panongpi duk. Lasi la nelitum son 13 karkli ta vomut vokan mesen pusi kadokave ta chethanlo lapen kesar atum anta aning nangchethedunlo nelitum aphan.